La pluie tombait doucement, apportant l'odeur du froid à l'intérieur de la maison. Lucas était assis sur le sol du salon, les yeux perdus dans le vide. Les murs semblaient plus gris depuis qu'elle n'était plus là. L'horloge continuait de tourner, mais en lui, tout s'était arrêté. Le rire de sa femme résonnait encore dans les coins de sa mémoire, et chaque souvenir était une lame lente qui coupait sans pitié. Il ne savait plus s'il vivait ou s'il respirait juste par habitude. Sa fille, Sophia, jouait près de la fenêtre avec une poupée sans bras. Elle n'avait que 5 ans, mais dans ses yeux, on voyait la même fatigue que chez son père. Parfois, elle appelait sa mère au milieu de la nuit et il faisait semblant de ne pas entendre, parce qu'il ne savait pas quoi répondre. La douleur était trop grande pour se dire en mots. Alors, il la serrait fort contre lui, attendant que les larmes s'arrêtent. Ainsi passaient les jours, un silence après l'autre. Le travail à l'atelier n'avait plus de sens. Lucas y allait par obligation, le corps présent, l'âme absente. Les outils dans ses mains pesaient comme des pierres. Ses collègues évitaient de parler du passé, respectant le vide dans son regard. Mais tous savaient que cet homme ne croyait plus en rien, ni en Dieu, ni au destin, ni même en lui. Tout était mort avec elle, cette nuit d'hôpital. Le soir, quand Sophia dormait, il restait sur la véranda. Le vent froid effleurait son visage et il imaginait que c'était sa main. Parfois, il parlait seul, comme si elle pouvait encore l'écouter. Il racontait sa journée, les factures, la fatigue, la petite qui grandissait sans mère. Et puis, il pleurait en silence, le visage entre les mains. C'était là, dans cette obscurité, que la nostalgie devenait désespoir. Et chaque matin, un peu plus de foi s'éteignait. Un dimanche, il prit la main de sa fille et alla au parc. Le même parc où elle aimait regarder les oiseaux. Le banc en bois était toujours là, vieux mais debout. Il s'assit, la petite sur ses genoux, fixant l'horizon vide. Le soleil tentait de percer les nuages, sans succès. C'était comme sa vie, une lumière essayant de naître dans un ciel qui refusait. Il ne savait pas encore que ce jour-là, tout allait changer. La pluie revenait, fine, insistante. Lucas ôta sa veste et couvrit Sophia. Elle dormait paisiblement, inconsciente de la tempête que son père portait en lui. Et c'est alors qu'il la vit. Une vieille femme marchant lentement sur le sentier mouillé. Dans ses mains, un bouquet de fleurs blanches, humides de pluie. Elle s'arrêta devant lui, silencieuse, pendant quelques secondes. Elle le regarda avec une douceur étrange, comme si elle reconnaissait une âme fatiguée. « Puis-je m'asseoir » demanda-t-elle d'une voix calme. Lucas acquiesça sans vraiment la regarder. Elle posa les fleurs sur le banc, soupira longuement. C'était ses préférées, n'est-ce pas ? Le cœur de Lucas se serra, violemment. Comment pouvait-elle savoir ? Quand il leva les yeux, elle souriait. Un sourire plein de paix et de quelque chose d'inexplicable. « Elle m'a demandé de te les remettre, dit-elle. » Lucas resta figé, le souffle coupé. Le bruit de la pluie sembla s'arrêter. « Elle, qui ça ?» murmura-t-il, la voix tremblante. Mais la vieille femme ne répondit pas. Elle se contenta d'un dernier sourire. Parfois, l'amour trouve des chemins qu'on ne comprend pas. Puis elle se leva et s'éloigna lentement sous la pluie. Lucas voulut la suivre, mais ses jambes refusaient. Peut-être la peur ou le respect du mystère. Quand il regarda de nouveau, elle avait disparu. Seul restait la pluie, les fleurs et le silence. Il baissa les yeux et vit entre les pétales un petit papier plié. Son cœur battait fort, si fort qu'il avait du mal à respirer. Il déplia le billet lentement. L'écriture, il la reconnut immédiatement. C'était celle de sa femme. Ses doigts tremblaient, ses yeux se remplirent de larmes. Et il lut d'une voix brisée. « Quand tu croiras avoir perdu la foi, souviens-toi, l'espérance ne meurt jamais.
elle change seulement de place. Le monde sembla s'arrêter autour de lui. La pluie continuait, mais elle ne faisait plus mal. Il leva les yeux vers le ciel et un rayon de lumière perça les nuages. Pour la première fois depuis 2 ans, il sentit quelque chose renaître en lui. Pas la joie, pas encore, mais la foi, cette petite flamme qui refusait de mourir. Cette nuit-là, Lucas ne trouva pas le sommeil. Les mots du billet tournaient dans sa tête comme une vieille chanson. Cette écriture, c'était vraiment la sienne. Ou peut-être que l'univers avait choisi ce langage pour lui parler. Il alluma une bougie et la posa près de la photo de sa femme. La flamme dansait doucement, éclairant son visage fatigué. Et là, il fit sa première prière depuis sa mort. Je ne sais pas si tu m'entends encore, mais si oui, merci de ne pas avoir abandonné notre famille. Le silence répondit, mais pas comme avant. Il n'était plus vide, juste calme, comme une présence invisible qui écoutait sans parler. Lucas regarda sa fille dormir, son visage paisible. Peut-être que l'espérance, dont parlait le billet, c'était elle. Les jours suivants, il changea de petites choses. Il se levait plus tôt, préparait le petit déjeuner, il coiffait les cheveux de Sophia avant l'école, mit des fleurs neuves sur la véranda et reprit la guitare abandonnée dans un coin. La maison, autrefois muette, recommença à respirer et la douleur, bien qu'encore là, perdit un peu de force. Le travail aussi changea de couleur. Ses collègues remarquèrent une lumière nouvelle dans ses yeux. La souffrance était toujours là, mais elle servait à quelque chose. Chaque moteur réparé, chaque boulon serré, était un pas vers la reconstruction intérieure. Son patron lui proposa de reprendre à plein temps, et Lucas accepta avec un vrai sourire. Un après-midi, Sophia rentra de l'école avec un dessin dans les mains. Une famille, elle, son père et sa mère dans le ciel. Un grand soleil brillait au-dessus d'eux. « Regarde, papa, dit-elle fièrement. Maman nous regarde, de là-haut. » Il fixa le dessin, les yeux pleins d'eau, et comprit que la foi n'était jamais partie. Il avait juste oublié comment y croire. Le dimanche suivant, il retourna au parc. Cette fois, il apporta un nouveau bouquet, semblable à celui de la femme mystérieuse. Il le posa doucement sur le banc et ferma les yeux. Le vent soufflait, caressant les fleurs avec tendresse. Il sourit, se souvenant de sa voix, lui disant de ne jamais abandonner. « Je te promets de continuer, pour nous, murmura-t-il. Et pour la première fois, le silence lui parut apaisant. Sophia courait entre les arbres, riant sous la brume. Lucas l'observait, le cœur léger. Chaque pas d'elle effaçait un morceau de sa douleur. La vie n'était pas redevenue parfaite, mais peut-être qu'elle ne devait pas l'être. Peut-être que l'amour suffisait à combler les manques. Et à cet instant précis, il y crut vraiment. Les semaines passèrent et le billet resta dans son portefeuille, vieux, froissé, mais vivant. Chaque fois que la vie le testait, il le relisait. Les mots semblaient respirer. Quand tu croiras avoir perdu la foi, souviens-toi. Et il se souvenait de la vieille femme, des fleurs, de ce sourire venu d'ailleurs. Peut-être que la foi revenait toujours par l'amour. Une nuit, il rêva d'elle. Ils étaient au parc, comme avant. Elle souriait, sereine, avec Sophia dans ses bras. « Tu as promis, Lucas, dit-elle doucement. » Il se réveilla en sursaut, le cœur battant fort, les yeux pleins de larmes. Mais cette fois, c'étaient de bonnes larmes. Il savait qu'il marchait enfin sur le bon chemin. Le lendemain matin, le soleil se leva éclatant. Lucas ouvrit la fenêtre et laissa entrer la lumière. Sophia accourut vers lui, riant sans raison. Il la souleva dans ses bras, la serra contre lui, et leva les yeux vers le ciel. La vie pouvait encore être belle, même avec ses cicatrices. Parce que l'espérance ne meurt jamais, elle change seulement de place. Les années passèrent et Sophia grandit. Lucas vieillit aussi, mais la paix ne quitta jamais son regard. Chaque dimanche matin, il retournait au même banc.
Il y déposait des fleurs fraîches, puis restait quelques minutes, en silence. Non plus dans la tristesse, mais dans la gratitude. Cette ancienne douleur était devenue souvenir, et l'amour, lui, restait intact. Un jour, en arrivant au parc, il vit quelqu'un d'autre assis sur le banc. Un jeune homme, un enfant endormi dans ses bras. Les épaules tremblaient, le visage caché dans les mains. Lucas reconnut ce regard vide, celui qu'il avait porté autrefois. Sans un mot, il sortit un bouquet de sa sacoche et le posa doucement à côté de lui. « C'est pour elle, dit-il simplement, avec un sourire. » L'homme leva la tête, confus, mais Lucas s'éloignait déjà, lentement, sous la lumière du matin. Le jeune père prit le bouquet et découvrit un petit papier plié entre les fleurs. Les mots, simples mais profonds. « Quand tu croiras avoir perdu la foi, souviens-toi, l'espérance ne meurt jamais, elle change seulement de place. » Il leva les yeux, mais Lucas avait disparu entre les arbres. En marchant vers chez lui, Lucas souriait. Le vent jouait dans ses cheveux gris, le soleil caressait son visage. Le souvenir de sa femme ne faisait plus mal, il réchauffait. Il comprit enfin le sens de la promesse. La foi qu'il avait perdue un jour était revenue par un autre cœur, et cela suffisait. En fin d'après-midi, il rentra à la maison. Sophia était sur la véranda, adulte maintenant, le même sourire que sa mère. Elle courut vers lui et le serra fort, sans un mot. Et dans cette étreinte, tout se réunit. La douleur, la nostalgie, l'amour. Tout devint une seule chose, belle et silencieuse. Il leva les yeux vers le ciel et murmura doucement : « Merci de ne jamais m'avoir laissé abandonner. »